Yang cepet, orang dagang tuh cet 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 cet. Yang beli udah siap. Ya kalau mau cepet jangan dipajang, aur-aur. Lo kalau gua kasih tahu lo ngelawan mulu sih lo. Lu sih apaan sih? Yang tegor nggak bakalan beli kok dari tadi. Gak bakal jajan. Model lain. Kita ngeri dong. Tiaroh yang kayak begini nih khawatir jatuh kepada menyekutukan Allah Subhanahu. Oh, tak tuyul itu namanya. Ayo. Karena semuanya udah diatur sama Allah. Iya. Yang bekumis, yang enggak mati. Mati ya. Pokoknya begitu. Iya, Ustaz. Ya? Iya. Ya, saya pamit dulu ya. Iya, Pak Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ameun bawa. Aduh. Ustaz. Maaf ya. Assalamualaikum. Mau main bawaan. Maksudnya supaya Untung ngomongin kamera. Coba kalau ngomongin bini. Main bawa aja ntar. Iya, udah. Maksudnya dikasih tahu gitu. Ayo deh. Ya apa bang, foto apa? Berarti bertiga nggak apa-apa ya? Apa-apa deh, bertiga. Tiga. Udah diterangin. Sendiri. Lu mau sendiri? Iya, sendiri. Oh, dia orangnya begitu. Berdua deh dul sama gua dul. Sendiri dulu, sendiri. Ah, sendiri gue pengen buat di Oscar gitu yang gede. Ya udah lu di sini, lu di sini, lu di sini. Sini. Tuh, pasangin. Lu biar kelihatan keren. Kalau begitu aja nggak ini. Udah foto. Udah pas tenang aja. Ah, orang cia, masa foto kayak begini? Kayak kagak nyusahin. Lu jangan ngomel mulu. Bukan masalah ngomelnya. Sono pindah, sini pindah. Sini. Gimana? Sini buka. Sini, kelas. Jadi kayak apa, Cong? Apa-apaan mau ngeliat dulu? Tenang aja lu. Gimana nih? Segala suku lo dibawa-bawa. Sini. Itu kan gampang kalau misalnya. Bilangin tempatnya di mana, kita kan enak nyiapin. Sini. Sini nih, sini. Sini. Nih. Ini pembel lewat matahari ang. Tuh. Coba lu jongkok sini. Lu dagang apa bikin layar lebar sih? Di sini aja tuh orang kan lewat sini. Lain. Hokinya hoki. Lu paham nggak? Iya deh ah, haka hoki. Ini. Oh. Lu buka dagangan. Dagangan. Iya begitu dong. Dagangan tebarin. Iya lagi. Dagangan. Dagangan. Agak bodoh kita nih. Taruh. Ini yang gua ajak ginian daripada dagang tales apa? Nggak bermutu. Lah mendingan tales. Seiris 50 perak udah ketahuan. Ya ini juga lebih banyak ini untungnya. Untungnya banyak mana? Oh, untungnya belum ada ya kelingking gua pada keriting. Untung dari mana? Dari ginian lagi dijual. Sinian kayaknya nih. Sinian nih. Ini sinian nih. Besok-besok lu ajak pemain debus aja nih. Tahu gua nggak upain nih. Lu kalau nggak mau lebaran sih gak gini-gini amat. Minum kayak dulu apa? Puasa. Mau buka aja. Ini nih, udah bener nih. Ini udah bener di sini kenapa lu pindahin nih? Tuh. Nih, terakhir udah nih. Tadi kan di situ. Lu tarik kemari. Sini. Lu ikut gua apa ikut ono? Siapa? Kalau gua kasih tahu ya kumis lu mengkeret. Sini. Sini. Kumis gua mengkeret, emang kumis gua ayam kampung. Bandel Mana banget nih, lu. sini. Iya. Tuh. Sampai juga ikutin bapak tiri. Ini. Pisahin topi-topi. Lah, Emang nyampur kan? Itu lu nyampurin sama sepatu. Topi, Kan topi di pala, sepatu di kaki. Lu mau kaki lu diinjak ke kepala? Enggak mau. Masih jauh banget kalau bikin istilah. Lu buka-bukain, jangan lu enak-enakan aja. Sletingnya mana nih? Itu. Ini taruh situ. Nemplok. Ini jangan samain harganya lain-lain, biar batik sama-sama batik juga. Iya. Ada batik tangan, ada batik kaki. Lukisnya. Semua batik tangan Ada yang pakai kaki digambar gitu. Ada. Gua kan mesennya lain-lain. Bagaimana kalau pakai tangan bikin kembang ros, kalau pakai kaki jadi bukan kembang ros. Apa? Daun kentut-kentutan. Bagus loh kalau pakai daun kentut-kentutan. Bagaimana bagus orang yang pakai, gua begini aja. Oh, jadi orang pada pengen beli. Pengen beli bagaimana orang kondangan semua pada muntah. Oh, itu yang dicari. Kagak dicari, orang ogah. Naik dari gue deh. Ya udah. Taruh semua. Ini buka nih. Agak dari tinggi. Ini buka nih. Buka. Ayo yang cepat, orang dagang tuh cet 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 cet. Yang beli udah siap. Lah kalau mau cepet jangan dipajang, aur-aur. Lo kalau gua kasih tahu lo ngelawan mulu sih lo. Lawan. Lu sih apaan sih? Yang tegur nggak bakalan beli kok dari tadi. Gak bakal jajan. Model lain. Lah ketahuan mukanya. Model lain. Ini kan kita udah ketahuan kita dagang. Biar dikit nengok kek. Lempeng aja. Lempeng aja kayak kereta arang. Kereta batu bara kereta arang. Ada kereta arang. Taruh sini. Ayo, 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 ayo. Teriak dong. Dijual macam-macam. Teriak. Hah? Teriak. Lah tadi? Shh, Dek, jangan main di sini. Ada orang dagang. Sana, sana, sana yang jauh, sana. Ayo, ayo. Anak kecil Mana ini sih dagang emaknya? Bang, sekarang dagang baik pakaiannya. Iya dong. Iya, Emang lu kerjaannya main mulu. Dijual, dijual. Buat Ini lebaran. sepatu bagus nih. Bukan bagus lagi nih sepatu musuhnya Pitung pakai. Dijual, dijual, dijual. Ini buatan kulit ya? Kulit bukan? Kulitnya habis diobatin. Kemarin panuan. Tangan, kulit Kok lain, kulit kalau yang lubangnya sedikit ada? Hah? Lubangnya sedikit ini kan kebanyakan tuh aku sini. Maunya dikit aja Kagak lubangnya. ada, kalau lubangnya dikit rumah gubuk ini kan rumah gedong. Nih lubangnya sama nggak? Masa sih sama sama lubang hidung? Mau pilih yang mana? Tinggal pilih, tinggal pilih, tinggal pilih. Kok gespernya kaku sih? Apa? Gespernya? Ada yang lemes mau? Mau apa? Gesper monyet. Gesper orang. Dia orangnya begitu. Kalau Dapele, dapele, dapele. Kalau beli banyakan boleh? Hah? Beli banyakan boleh? Ya saya girang malah ya. Kodian, kodian gitu. Boleh. Tapi saya enggak itu lah. Hah? Enggak mau yang beli kodi-kodian. Kodian aja murahan. Warnanya bisa ada yang lain lagi nggak? Yang bagaimana nyarinya? Warna ungu. Weh, buat lap gitu, keren. Nih. Keren. Dapele, dapele, dapele. Kalau dikecilin bisa. Jangan lu, udah. Ini kan bisa lo lewat depannya. Kan milih-milih, Milih Bang. juga jangan lewat sini. Sini, lu sangka gua bikin tempe. Bantuin aja ini. Dapele, dapele. Ini bisa dikecilin nggak tangannya? Mana? Kancingnya bisa ditambahin gitu banyak. Mau sampai mana kancingnya? Sampai sini, sampai bawah. Lah ini kan udah di sini. Waduh, pantas jalanan pada retak. Mondar mandir ya orang. Ini yang kecilan dikit ada. Mana? Ini. Sejadah kalau kecilan lagi selampe. Pajar nih. Yang warnanya merah. Saya nyari yang warnanya merah. Jangan, jangan, jangan merah. Udah Jangan ini merah. bagusan ini, warnanya udah bagus, adem. Enggak, kalau yang ini bisa dikecilin nggak, Bang? Semuanya bisa dikecilin. Iya. Tapi kantongnya saya mau yang banyak Udah, kan. udah, lu jangan makin nanya-nanya mulu deh lu. Assalamualaikum. Kan enak. Waalaikumsalam, salam. Ini juga nih, mau pada pilih aja. Hah? Ustaz. Enggak nih dia nih pada pilih mulu. Ustaz nih. Ya udah dagang jangan marah-marah gitu. Ini udah bagus ada kegiatan begini. Kampung apa tau namanya dari aja gue jadinya. Kenapa sih lu? Hah? Dimarah-marahin saya lagi milih-milih, Bang Ustaz. Pembeli raja si raja, tapi ya dua-duanya tuh harus Ya, dia aja kagak mau. Lah ente gimana barang dagangan Iya. gitu pakai ngelap? Pasti gua jual lu kenapa dilapin muka lu? Kan orang pada nggak lihat. Nggak lihat gimana? Itu nggak boleh Nggak begitu. boleh, Pak Ustadz, ya. Ini ada beberapa hadis yang mau saya sampaikan. Pertama, at-tajirus saduqul amin ma'an nabiyyin was siddiqin.